Ça va, je viens juste de rentrer, laisse-moi respirer, cousine. Je ne suis pas ta cousine, donc boucle ta ceinture et par la même occasion, boucle-la aussi. Tournez à droite. Mais non, mais l'autre droite. Putain, mais c'est pas possible. Pardon. Putain, mais il a 30 ans, il commence à droite et sa gauche, quoi. J'ai qui prend des ronds-points à 80, je dis rien, mais alors là. Oh, déjà, il y avait un dodin de cousin, là. Sorry. Il était 6 mètres de haut, il le voit pas. Sorry. Oh, mais passe là, la vitesse. Tu vois pas que je crie depuis tout à l'heure, j'en peux plus. Je crie, m'entends pas. C'est bon. On est à 70 en seconde, cousin, je suis essoufflé. Il est là, il passe les vitesses à l'aide de ses connaissances, il va péter un plomb, lui. Putain, mais il se dort dessus, lui. Vas-y, on va le doubler. Tu fais quoi, là? Tu mets pas d'essence et en plus tu veux que j'accélère? Ça va, il reste encore 2 barres. Ouais, moi je vais te mettre 2 barres, ça va faire tout droit, allez, reste à droite, cousin, là. Oh, détends-toi, Flash McQueen sur les virages. Eh, cousine, déjà de 1, t'es plus kilométrique Polska. De 2, t'as même pas assez de chevaux pour dépasser sur la voie rapide. De 3, entre le prix des réparations, le prix de l'essence et de l'assurance, tu me ruines, ma gueule. Donc sois déjà contente que je te conduise et commence à la fermer un petit peu. Ok, bah pour la peine, je cale.